Abanyangera nchigocha, inche nterete iga ase engencho ye chinsa. Gaki omong'ina koranche aye ontebie, omosubati bono bwa. Mosubati bono bwancha amatuko ang'ere iga. Robera igaa mwensi bono, inwe tindi kobaa ribaga mokwane robera mbatebie naki mogokora. Aba nabanto baterete chingero chikobugigwa chiredio chionsi gusii. Aya, ntagete mboraika mwensi bosio iga iga. And by the way, ntagete mbakere mbuya mono omoyo mwarenge aa korwa botuko mokagesa mogaentertainia abanto, mokabugia ebiita ne chidrum na abawocheti live, inwe na abanto abaya. Naende ase ogosira mekenye okobugia chingero, mekenye echio mwakwebicha iga iga, na abanyangera korwa gusii. Yes. Okay, karakwebicha, karakwebicha iga iga, mwaka mekenye soa gati aiga. Aba nabanto baterete chingero ntwana kobarora ense eye etokoigwa chingero chiabo emiaka emenge. Egesuguti naye ng'ai ogochia? Aya, epicha ime- ime- imekuwa sawa? Aye tata tokoro okongo tokoro inche nkoroku Dogo Sakawa inche nomoigwa bwa Murenga. Asante. Mbuya more iga. Omwana egesuguti nobita, gesuguti eke nobita, egaki nigo kegwansa, eno getumba eyarare, egaki nigo kegwansa. Esuti eye ng'ai egopimka bo? Getoke geke gokindere emechando, naende bono okorere emechando, eye netigere ya binyanya, etagataga, na kerubo oye. Samuel Osombi korwa Motonto Kwani. Eh, abanto baminto abarari nabakwanire mbuya more, oyo nomwana egete enyango Milka aye nkwang'utie egetono na moiso onde nkwandome egechara Milka aye ogetire ekebae ekenyamiongo ekiare goeta Akagoloma egechara. Peter Kioko oyo bwageri Kebacha Extra Band. Ebandi yaito ya Kebacha tiga tomotere kebengi kebengi omogaka omonene obwate chitabi chia shetani. Moche motere obara. Yes, ase amarieta nkorokwa Le Grand Mulakesi Amos Ogamba Onsomu aka Omokongolese. Epandi nachakerete ebisora twaterete masi ewikendi masi ng'ai orabe ewikendi naende bono inche ngosemia abana ng'a abana ee abana ee abana more esukuru ee tiga gouta enyasore ee. Asante, asante. Toye korangeria eredi. Inche nkorokwa Ezekiel Nyagaka omota yaani omotengi omotonto P Kings. Kware koirora ebusa, roche buna agosuka. Samarieta Moses oyo omatongo korwa South Mugirango Ndonyo. Esani yane ekouga masomo namaya abana mogosoma kamore esukuru sema gokora omokia Bogima nobokong'u gaki tokobatebia, tema korosia obogima bwaino. Asante korwa sauti mogerango. Mbuya mono sana. Ase amarieta James Kerima, korwa Nyang'iti. Chemisia omwana o Nyasoko, nanerire inche ngotera, nanerire inche ngotera, amang'ana inche neroreire. Mbuya mono. Inche amarieta ane nkorokwa Richard Nyakina, na oyomo korwa Nyang'iti, Motonto Band. Asante. Amarieta William Nyabuto korwa South Mugirango SK Band. William Nyabuto mochokoro Nyakioma tiga rero inche mbatebie ase ngotoka ekiagera abanto abange igo bakoboria William Nyabuto sobo ng'ai egotoka. Asante sana. Abanyangera ba budget buya. Asante sana.